saad aru , räägivad niisugused tähtsad asjad nagu Putini mingi teema ja siis järgmine kuskil mingi aerutavad ringi ratast mingi punt suvalisi inimesi , keda me ei tunne nagu , nagu oleks mingi sama võrdväärne asi . aa , ja siis veel räägivad transsoolise missi valimisest sinna otsa , no mis , kas Eesti televisioonil lubatakse niisugust jura teha ? no see on solvav , sa pead vaatama , mis saatele , mida sa otsa kleebid ja mis jutust järgmine jutt tuleb , sa ei saa panna , räägid Putinist , siis tuleb transseksuaalide üldse riigitelevisioonist niisugust . Eraldi saated ja olukorrad iga asja jaoks tuleb . Vaata kui kenad liblikad . Kellegi üks mingis inimesi räägib , keegi inimesi keelt ei olnud . eks see tingimus ja need ikka räägivad . aga tavaline jaoks , no meil , ega meil ka tavaline jaoks ei räägi , siin on tükkigi . vaata , gorilla beebi üsna sarnane inimbeebile väiksena nagu . see on omamoodi huvitav , niisugused tehnoloogiad lõpuks ometi ka mingi kasuliku asja jaoks . aga eks ta põletikku võib-olla jäi ka , sest ta elas inimestega , noh .